إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man shalla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana a'tina mahabbataka ma'rifatak wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala yang telah pertemukan kita pada petang yang mulia ini dalam kita mengikuti pengajian kitab Fiqhul Ibadat menurut mazhab Imam Syafi'i rahimahullah Ta'ala. Ya tuan-tuan dan puan-puan semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur semua dalam sihat walafiat, disembuhkan semua penyakit, dikabulkan sekalian hajat, dibukakan pintu ma'rifat, ditanamkan iman dan taqwa, dan dimatikan semua dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan semua kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafaat baginda Nabi. Amin amin ya rabbal alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan para jemaah yang dimuliakan Allah, kita kembali dalam pengajian kita. Kita telah sampai di muka surat 229 dalam membicarakan tentang adab-adab masuk dan keluar tandas. Dalam pelajaran kita yang terakhir, iaitu kita telah menyebutkan adab-adab ketika masuk tandas dengan kaki kiri, dengan kita baca doa sebelum kita masuk, dan demikian pula dengan kita menutup kepala kalau sekiranya termampu itu terlebih baik. Dan demikian pula apabila kita masuk ke tandas, kita jangan terus buka kita punya pakaian kita atau aurat kita, tapi kita buka dengan perlahan sehingga sampai tempat duduk kita nak qada hajat, baru kita buka sempurna. Apalagi kalau tempat itu tempat yang terbuka, tidaklah dilanjurkan dengan dibukakan aurat dengan dengan serta-merta, tapi saat kita nak duduk itu baru kita mengangkatkan kain kita. Dan kita juga telah mengatakan jangan kita berbicara, jangan bercakap, jangan bernyanyi, apalagi nak menyebut nama-nama Allah, Rasul tentang hukum agama dalam tandas, itu sama sekali dilarang. Tetapi masuk tandas di sini tempat kita buang qada hajat, buang yang besar, buang yang kecil, toilet. Kalau sekarang tempat mandi itu makruh kita menyebut nama Allah, ya. Dan demikian pula kita tidaklah memandang pada kemaluan kita, itu memanglah adabnya. Tapi tidaklah kita kata haram kalau kita sendiri memandang pada kemaluan kita. Dan tidak pula kita meludah kepada najis kita, kotoran kita, ya. Kerana itu akan membuatkan penyakit was-was. Demikianlah dia, jangan kita duduk lama dalam tandas. Jadi 4 perkara yang kita lama habis masa kita atau masa yang berlebihan. Jangan kita ambil masa yang banyak pada 4 perkara yang kita dah sebut pelajaran yang lepas, iaitu pada dalam masa tandas dan dalam masa kita di pasar. Pasar pun jangan lama-lama, sebab pasar tu tempat syaitan, ya. Jadi kita kalau boleh kita datang, kita beli apa hajat kita dan kemudian kita keluar. Dan kita jangan buang masa banyak dengan kita makan. Makan kita makan, tapi jangan kita berbual, berduduk lama sampai berjam-jam. Tak perlu, ya. Itu semua pembaziran. Dan yang keempatnya iaitu jangan terlalu lama tidur. Tidur itu sekadar yang kita perlukan untuk kesihatan kita, dan jangan berlebihan, kerana berlebihan tidur membawa pada hati kita mati. Kerana tidur itu sendiri, kata Nabi SAW, an-naum akhul maut. Tidur itu saudara mati. Jadi bila kita tidur tu maknanya kita mati, tapi mati di sini mati sekejap. Cuma kalau terlalu banyak tidur, hati kita menjadi mati, mana hati kita tu tak terbuka untuk makrifat, mengenal kepada Allah. Dan begitulah kita telah mengatakan bila kita masuk tandas, kita pakai alas kaki, selipar, terompak, ya. Jangan kita masuk tandas dengan tanpa beralas kaki.
Dan bila kita keluar tandas, keluar pada kaki kanan. Dan setelah kita keluar pada tandas tu, kita pun baca doa lepas keluar, ya. Jangan masuk dalam tandas, masa lepas keluar baru kita baca doa. Doa keluar tandas dan doa selepas beristinja. Jadi dua-dua tu dibacakan selepas daripada keluar tandas, ya. Dan begitulah dia, apabila kita dah keluar tu, tutupkan pintu tandas kita. Itu sebagai adab, jangan dibiarkan terbuka, kerana tandas itu tempatnya duduknya jin jantan dan jin betina. Sebab tu kita masuk tu, kita baca doa dan mereka akan keluar. Dan bila kita keluar, mereka akan masuk balik. Jadi bila kita keluar tandas, kita tutupkan pintu tandas tu, jangan sampai terbuka, kerana dia memberikan peluang pada jin dan jin jantan jin betina tu untuk berkeliaran pula di luar pada tandas. Begitulah dia tuan-tuan, kalau kita duduk dalam tandas, masuk dan keluar tandas. Tapi kalau kita buang air di tempat tanah lapang tu open air, macam saya kata di tanah padang pasir, ya. Kita pergi Mekah, Madinah, kita nak buang air di padang pasir, maka di situ kita hendaklah cari tempat yang ada lindung antara kita dengan orang ramai. Keduanya, jangan kita menghadap pada arah kiblat atau membelakangkan kiblat. Kalau kita tak dapat tempat perlindungan dan kemudian kita terpaksa menghadap kepada arah kiblat atau membelakangkan kiblat, itu kita kena letakkan pelindung, tirai ataupun tabir, ya. Tabir atau pelindung itu ada beberapa cara, ukuran dan syaratnya. Pertama, antara kita dengan tembok ataupun tirai ataupun papan atau zinc yang kita jadikan itu sebagai tabir kita antara kita dengan kiblat, maka janganlah kita lebih daripada 1,5 meter atau kita kata 3 hasta. Jangan lebih daripada 1,5 meter. Dan jadi kita dengan jarak dia tu taklah jauh sangat. Kalau jauh sangat, dah kita dikira seperti tanah lapang juga. Dan keduanya, iaitu tingginya tirai itu ialah 2/3 hasta. 2/3 hasta tu kita katakan 1 kaki lah. 1 kaki. Jadi ni hasta, 1 hasta ni 1 hasta. Jadi 2/3, jadi baratnya 1 kaki. Jadi tingginya tirai itu atau zinc itu atau papan tu hendaklah 1 kaki tinggi. Dan kemudian lebarnya, ada juga ulama meletakkan syarat lebar, tapi setengah ulama kata tak perlu syarat lebar. Jadi itu dia punya ukurannya, tirai atau satir ataupun dinding yang nak kita letakkan untuk kita menghadap padanya sewaktu kita qada hajat, kalau keadaan kita terpaksa menghadap ke arah kiblat. Tapi kalau kita tak menghadap ke arah kiblat, tak ada perlunya satir itu. Cuma kita berlindung daripada pandangan mata manusia, perlulah kita tutupkan akan kita punya kemaluan kita dan waktu kita qada hajat. Menyambung dari kata-kata tersebut di muka surat 229, jadi berkata tuan pengarang kita, mari sama-sama kita bacakan Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada sekalian ahli keluarga yang kita kasihi dan sekalian keluar dan sekalian para sahabat-sahabatnya yang kita ridai dan sekalian para tabi'in dan tabi'in dan sekalian para alim-alim ulama kita, para guru-guru kita, masyayikh kita, khususnya Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, dan sehinggalah sampai kepada guru kita Habib Said Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim, dengan yang berguru kepada Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Semit. Semoga kedua guru kita yang masih hidup itu di kota Madinah Munawwarah dipanjangkan umur oleh Allah, dikurniakan sihat walafiat dan dilindungi daripada sekalian apa yang tak diiri dan yang tak disenangi. Dan semoga Allah merahmati sekalian roh para masyayikh kita, guru-guru kita dari dulu sehingga ke hari ini, dan diberkatkan ilmu mereka dan ditinggikan darjat mereka dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, perkara yang kedua daripada adab-adab ketika kita buang air kecil atau buang air besar, ya. Perkara yang dikatakan adab-adabnya
Yang keduanya menjauhi dari tempat berkumpulnya orang-orang yang sekiranya tidak tercium oleh mereka bau kotorannya keluar atau terdengar suaranya. Ini adab. Adab ni maknanya kita ikutlah afdal. Jadi kalau kita di tempat orang ramai, kita larilah tempat jauh sikit. Jadi jangan kita dekat-dekat dengan orang. Nanti orang tercium bau busuk kita ataupun terdengar bunyi suara angin kita. Ya. Jadi itu kurang baiklah. Itu aib, keaiban kita. Nanti orang pun mencelakakan, celaka bau siapa ni yang melepas, kan tak bagus, ya. Itu sunatnya atau adab yang kedua. Dan yang ketiga, tidak buang air besar atau kecil di air yang tergenang, mana air yang tak mengalir. Air bertakung lah kita kata, ya. Yang jika digerakkan ujung air tersebut, maka akan bertergerak pula ujung yang lainnya. Jadi kita nak tahu air itu bertakung, yang dilarang kita buang air besar atau buang kecil dalam tempat air itu ialah kalau kita satu kolam, ya, satu kolam ataupun kolam, kita kocakkan airnya sebelah kanan kita. Kemudian dia punya kara dia tu boleh sampai tergerak pula, bergoyang juga airnya sebelah kiri kita. Kat ujung satu lagi. Itu namanya air yang tergenang atau air yang terkumpul, atau kita kata air yang air yang dalam kolam, yang di mana dilarang jangan buang air dalam air yang tersebut, ya. Jadi itulah dia air yang tergenang, ya. Dan perkara ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yabulanna ahadukum fil ma'id daim. Janganlah kamu sekalian buang air di air yang diam, yang tergenang. Mana air yang tak mengalir, ya. Air yang bertakung, kita kata, ya. Jadi jangan tu mana Nabi larang. Apakah Nabi larang tu dosa kalau kita buat? Setengah ulama kata haram dan setengah ulama kata makruh. Jadi kita elakkanlah jangan buang air dalam air kolam, ya. Yang keempat, tidak buang air besar atau kecil di air yang sedikit mengalir, kerana akan menyebabkan air tersebut menjadi mutanajis. Jadi air kolam tadi kita dah sebut dilarang. Jangan air yang terkumpul atau air yang tak bergerak. Sekarang air yang bergerak, air mengalir. Tapi mengalirnya sedikit, airnya sedikit. Macam maaf kata air longkang lah. Mengalir sedikit saja. Jadi air itu mengalir. Tapi kalau kita buang air besar atau buang kecil, akan nanti air itu menjadi mutanajis. Mutanajis itu menjadi najis. Dia ada dua, satu najis, satu mutanajis. Najis tu memang benda tu si najis. Umpama kata tahi atau kencing, itu memang najis. Mutanajis mana yang menjadi najis. Jadi airnya putih, air bersih, tapi kita buang air kecil kat situ, kita lepaskan kencing kita. Jadi air ini mengalir. Jadi air ini sudah jadi, yang lepas tu jadi mutanajis, yang terkena najis. Karena air ini sedikit, jadi nampak sangat dia punya sifat air tu berubah. Warna dia atau bau dia, ya. Rasa tak ada siapa nak rasa lah, ya. Jadi itulah itu. Faedah yang ketiga, kesimpulan hukum jika akan buang air kecil atau besar di air yang tergenang, air yang bertakung, ya, dan air yang mengalir. Jadi ada dua perkara ni. Satu, buang air di air yang bertakung, air yang tak bergerak, dan satu lagi buang air di air yang mengalir, yang bergerak. Sekarang kita lihat satu persatu. Pertama, A, di muka surat 230, ya, 230. Jika akan buang air kecil atau besar di air yang tergenang, air yang tak mengalir, air yang bertakung, maka perinciannya seperti ini. Jika air tersebut milik umum dan milik peribadi, maka perinciannya hukumnya, yang pertama, jika mustabhar, seperti air laut. Air laut, seperti air laut. Maknanya airnya itu banyak. Tergenang dia seperti kita kata tasik. Tasik ni airnya tak mengalir. Airnya di situ saja, berbeza dengan air laut. Ya, ataupun berbeza dengan air sungai. Tasik, ya, tasik ini iaitu besar. Dia seperti air laut. Ya, seperti kalau kita kata Dead Sea lah. Laut mati. Dinamakan dia laut, tapi sebenarnya dia tasik. Jadi kalau seperti itu dinama mustabhar. Seperti air laut juga. Air laut pun kat situ juga, dia tak bergerak ke mana-mana.
Ya, air laut pun tergenang juga kat situ juga. Hukumnya adalah tidak makruh. Tak makruh buang air dekat dalam buang yang besar atau buang kecil di dalam tempat yang airnya tak mengalir itu. Kecuali jika buang airnya pada malam hari. Malam hari jangan. Kenapa? Maka hukum makruh kerana itu tempat tinggalnya jin. Jin tinggal tempat laut juga. Tempat air yang terkenang. Air yang kita katakan air yang bertakung. Air yang tak bergerak. Itu tempat jin. Jadi kita tahulah jin ni banyak tempat jugalah di tempat tinggal dia. Antaranya ialah tempat yang kita sebut tadi. Jadi waktu malam jangan kita buang air kat situ. Kalau kita buang air kat situ marahlah dia. Marah dia nanti ada pula jadi masalah pula yang lain pula ya. Jika tidak mustabhar mana jika tidaklah banyak macam air laut. Seperti air yang terdapat di timba. Seperti air dalam timba tu kecil lah. Air tu bertakung lah kat dalam situ. Ataupun dalam satu kolam kecil lah. Yang kita dah sebut tadi, kalau dipukul sebelah kanan, airnya tu bergerak juga sebelah kiri. Mana itu air tu sikit lah tu namanya. Ya. Jika tidak mustabhar seperti air yang terdapat dalam timba, maka hukumnya adalah makruh. Makruh lah kau pergi kencing kat dalam timba tu apa? Dalam baldi ataupun dalam tempayan. Ya, na'udzubillah. Ustaz, tempayan besar pun tapi airnya bertakung. Ya tak mengalir. Dan kemudian kalau kocak di satu hujung, satu ke hujung lagi, bergerak airnya. Jadi itu airnya sedikit. Maka hukumnya adalah haram. Jadi kita ada dua lah. Masalah air yang bertakung, air yang tak bergerak. Kalau sekiranya air itu banyak macam air laut, macam kita kata kolam besar, tasik kita kata. Kita kocak sebelah kanan, sebelah kiri tak bergerak pun. Jauh besar. Maka kita buang air besar, buang air kecil kat dalam dia tu, hukumnya makruh. Tidaklah kita katakan haram. Makruh lah. Kalau waktu malam makruh. Tapi kalau siang hari tu harus. Tapi harus ni hukumnya air laut ni tidak makruh. Jadi kalau buang air tu, Ustaz, boleh ke kita buang air besar, buang air kecil kat dalam air tu? Dia tidaklah makruh, tetapi ada dari segi efek kesihatan pula. Ada setengah para ahli doktor kata kalau orang lelaki buang air kecil di dalam air laut ataupun air dia mandi dalam air tasik, itu boleh bawa pada mati pucuk dia. Itu dia punya side effect dia. Ataupun kita kalau boleh nak buang air besar buang kecil, janganlah dalam laut ataupun dalam tasik. Orang mandi tak baguslah. Kau pergi laut ke tepi sikit, pergi tempat yang ada orang kata darat, jadi melepas kat sana, tutupkan dia. Lepas tu nak cebok, kalau pergi dalam laut tu tak apalah. Laut tu air besar. Ya, air laut ni Masya Allah, apa saja masuk dalam dia semua jadi bersih. Kenapa? Sebab dia besar. Jadi airnya tu Allah Ta'ala jadikan dia penyuci kepada kotoran. Tapi kalau air tu air yang sedikit lah, macam kita sebut tadi sedikit tu, kita kocak kanan kat kiri pun bergoyang juga air dia. Itu hukumnya makruh kita buang air dalam situ. Apalagi kalau sekiranya itu digunakan oleh manusia, jadi haram lah. Kerana manusia pakai air tu, nanti kau dah mengotorkannya. Apalagi kalau air tu kurang pada 2 kolah, dan jadi air tu jadi najis. Jadi orang yang berikutnya pula ambil wuduk kat situ lah. Astaghfirullahalazim. Ini kita cakap ni kalau kita di luar bandar lah. Kalau bandar kita tak timbul masalah tu semua. Kita dah ada tandas kita yang sendiri. Ini kalau kita di luar bandar, kita pergi ke outing di jungle, di hutan-hutan, ya, mungkin kita temu masalah ini. Dan yang kedua, jika airnya musabbal. Musabbal tu apa? Air wakaf. Air wakaf. Mana air ni satu kolam, air ni air wakaf. Wakaf tu apa? Memang sudah diwakafkan untuk masjid, untuk orang salat. Maka hukumnya adalah haram. Haram kita ambil wuduk, kita buang air besar, buang kecil dalam air itu. Itu hukumnya haram. Airnya mana? Air yang tergenang atau air yang bertakung, air yang tak bergerak, tak mengalir. Meskipun air tersebut mustabhar atau tidak. Jadi kalau sekiranya air yang musabbal tu yang diwakafkan. Yang diwakafkan tu tak kiralah air tu sedikit ataupun banyak seperti air laut atau air tasik, ya, tetapi banyak, tapi dia adalah yang diwakafkan.
untuk masjid, untuk orang nak berwudu, untuk ibadat, maka haramlah kita buang air besar atau buang air kecil di tempat air tersebut, ya. B, jika akan buang air kecil atau besar di air yang mengalir, air yang mengalir ni air mengalir pula, ya. Maka perinciannya, satu, jika kadar airnya sedikit, air sedikit mengalir tu macam longkang kecil, air mengalir. Air bukit pun mungkin juga lereng-lereng bukit air mengalir, kan? Tapi sikit, ya. Mana sikit tu, mana kurang dari 2 kolah. Kurang 2 kolah. Kita kata 2 kolah tu 240 liter. 240 liter besarlah, 1 drum. 1 drum yang kita tengok drum isi minyak tu, itu penuh tu, itu 240 liter. Tapi ni kurang, airnya mengalir sikit. Air yang mengalir, Maka perinciannya, jika tidak menyebabkan menjadi najis, maka hukumnya adalah makruh. Kalau tak menjadikan najis. Macam mana Ustaz tak menjadikan najis? Airnya mengalir dan airnya deras. Deras tu apa? Laju. Jadi orang tu buang air kecil atau buang air besar di tempat longkang tu, tapi airnya tolak dia. Jadi tak merubahkan warna air, bau dia atau rasa. Jadi makna airnya tak menjadi najis. Itu maka hukum makruh. Tak baguslah macam tu, ya. Jika akan menyebabkan menjadi najis, maka hukumnya adalah haram. Jadi haramlah. Orang nak gunakan untuk wudu, nak cuci pakai baju, ya. Ini mungkin di perkampung-kampungan, ya. Kalau sekiranya orang di sungai bahagian atas itu dia kencing, dia berak, maaflah, ya. Dia buang yang besar. Kemudian orang kat bawah hulu sungai, ya, dia tengah basuh baju, nampak ada orang kata goreng pisang terapung-apung. Bukan goreng pisang lah. Itu najis tu, tahi orang buang besar ke atas tu. Itu tak baguslah, orang marah lah, ya. Itu kita jaga lagi. Ini kalau orang duduk kampung-kampung lah. Ya, kalau orang bandar tak timbul masalah. Ini kita cakap termasuk semualah. Ya, yang duduk kampung, yang tak kampung, itu kita kena jaga. Dan kedua, jika kadar airnya banyak, ya ini seukuran 2 kolah atau lebih. 2 kolah atau lebih, maka hukumnya, jika di waktu siang hari, maka hukumnya adalah tidak makruh. Tidak makruh mana? Tidaklah haram, ya. Dan jika waktu malam hari, hukum makruh seperti kita sebut tadilah, tempat, ya, jin tidur, ya. Jadi waktu malam, jin tidur di tempat air-airnya mengalir ataupun sedikit, ataupun tempat air yang tergenang, ataupun kita kata air yang terkumpul, ya. Itu tempat jin tidur waktu malam. Jadi itulah dia, kita katakan tidak buang air besar atau kecil di tempat yang air yang berlalu yang sedikit. Kalau banyak pun diharuskan, tapi tak baguslah. Sebagai kita kata bersifat ihsan kepada saudara kita yang lain, bukan saudara Islam pun, tapi saudara kesemanusia. Kalau hidup kampung-kampung lah, ya. Yang kelima daripada adab-adab kita buang air besar, buang air kecil, tidak buang air besar atau kecil di tempat yang dilalui oleh orang-orang, kan dapat mengganggunya. Jadi ini kita ni di muka surat 231, ya. Muka surat 231, muka perkara yang kelima. Jangan buang air besar atau kecil tempat orang lalu lalang. Kat mana tempat orang lalu jalan? Tapi kita dah tahu ni, kita umpama di tempat jalan, kita katakan di perkampungan lah, senang. Jalan raya besar macam kita ni, di negeri Singapura, di Malaysia ke, orang tak buang besar kecil ke tengah-tengah jalan. Tapi ini ke kampung-kampung, ya. Ada lorong-lorong, memang tempat orang lalu lalang, tapi kita pun nak tuang, kita buang kat tempat orang lalu lalang pula. Tak ada orang, tepus kita lepas. Sebab tu orang lalu terpijak, astagfirullah, kurang ajar, celaka orang ni, buang besar ke sebab orang marah, kan. Jadi orang celakakan kita, berdosa, jangan. Itulah sebab Nabi SAW bersabda, ittaqul la'anin. Qalu wa ma huma ya la'anain. Wa ma huma ya Rasulullah? Qala alladhi yatakhalla fi tariqin nas aw fi dhillihim. Jauhkanlah diri kamu dari 2 laknat. Para sahabat bertanya, apakah 2 laknat itu wahai Rasulullah? Rasulullah SAW bersabda, iaitu buang air di tempat yang dilalui oleh orang-orang, atau di tempat yang berteduh, tempat orang biasa digunakan untuk beristirahat. Hadis riwayat Imam Muslim. Selain pada tempat orang lalu lalang, tempat orang beristirahat. Kat mana orang beristirahat? Bawah pokok. Jadi bawah pokok. Ada pokok,
Kita nak buang yang besar, nak buang kecil, kita pergi kat tepi bawah pokok. Orang pun penat lah, hari panas lah. Kita pun duduk bawah pokok, tengah-tengah duduk. Apa ni bau ni? Alamak, astagfirullah, aku duduk atas najis lah. Kan orang dah celaka punya orang ni. Jadi itu laknat lah. Kena laknat. Orang melaknat. Jadi kalau orang tu laknat tu kerana sesuai dengan perbuatannya jahat tu, maka laknat tu jatuh. Kalau dia laknat tapi tak sesuai dengan perbuatan orang yang buat kesalahan tu, tak kena laknat orang tu, ya. Tapi ini memang orang tu sudah dilarang oleh Nabi. Jangan kamu jauhkan diri kamu pada dua laknat. Laknat kencing berak di tengah tempat orang lalu lalang, atau kencing berak tempat orang berteduh, ya. Jadi janganlah kita buat macam tu. Kita dah tahu ni, kita elakkan diri kita. Jadi jangan kita buang yang besar atau buang kecil, cari tempat bawah pokok ini, bawah pokok ni. Tak ada kita push, kita pun lepaskan kat tempat tepi batang pokok kayu tu. Itu tak boleh. Pokok kayu pun celakakan kita. Kurang aja kau buangkan air kencing kau kat aku lah. Maaflah kalau pokok boleh cakap, orang lari, pokok berantu. Bukan berantu, kau yang pasal ni. Pokok marah. Betul tuan-tuan, ya. Yang keenam, tidak buang yang besar atau kecil di tempat datangnya arah angin, kerana akan terkena percikan kotorannya yang keluar. Tu dia. Masya Allah, Islam ni komplit lah. Maknanya semua adab-adab kita hingga kecil-kecil ni pun disebut. Kita carilah agama lain yang ada sebut sampai adab nak buang air macam seperti mana Islam kita ajar. Tak ada, tuan-tuan, ya. Masya Allah, Islam ni complete religion, complete a way of life. Itulah Islam. Syukurlah ya Allah, terima kasih ya Allah, kau beri kami iman dan Islam, dan kekalkan kami dalam iman Islam sampai akhir umur kami ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi begitulah, jangan kita buang air besar atau buang kecil menghadap angin. Jadi kalau kita, maaf kata, angin tengah datang kepada kita, kita pun shootkan, kita pun buang air kecil, push, angin tiup, alamak, kena percik badan kita. Astagfirullah. Dan wajunan najis. Engkau lah, angin datang kau kencing menghadap angin. Angin pun marah. Nampak? Pokok marah, angin marah. Makna kita ni orang Muslim ni, kita kena bersesuaian dengan alam sekitar kita. Kita meraihkan, ya, memberikan priority. Ni angin sedang tiup sini, okey, aku menghadap kepada arah dia pergi. Jadi arah dia pergi, dia menghadap sini, kita pergi menghadap arah. Jadi tak lawan angin. Macam tu tuan-tuan, ya. Dan yang ketujuh, tidak buang air besar atau kecil di lubang tanah, kerana dikhawatirkan terdapat haiwan di dalamnya yang terganggu atau mengganggunya seperti ular atau jin sebagaimana dalam hadis. Masya Allah, tuan-tuan, ya. Dalam tanah ni siapa yang duduk? Ada jin tanah. Jin tanah, Ustaz? Ya, jin tanah. Jadi jin tanah ada, kemudian ada cacing, ada ulat, ada lagi semut, ya. Mereka semua penduduk dalam bumi. Jadi kita nampak ada lubang. Ada lubang, kencing itu, pus, kali keluar ulang, kau patut kau berbengah habis. Jadi penyakit, boleh mau mati, na'udzubillah. Jadi jangan. Kita nampak ada lubang, itu ada penduduknya. Sedang pergi tempat yang lain lah. Jangan pergi tempat yang ada lubang tu. Tak ada, Ustaz, kita nak pancuk kat lubang tu. Itu kalau kena semut, tak apalah, kau ni zalim pada aku. Kena ulang, habis kau. Maaf tuan-tuan, kita cakap adik-beradik je lah ni, ya. Tapi itulah dia maknanya. Kita dilarang oleh Nabi SAW dia pergi buang air besar atau kecil di tempat ada lubang. Daripada hadis Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, daripada Sayyidina Qatadah bin Abdullah bin Sarjis, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawa Rasulullah melarang kencing di lubang. Mereka berkata pada Qatadah, mengapa dilarang kencing di lubang? Beliau menjawab, sebab lubang itu adalah tempat tinggalnya jin. Nampak? Jin pun duduk situ. Kalau kena jin, kena kau tak balik modal nanti. Balik kembang kau punya kemaluan tu. Na'udzubillah. Dan dikisahkan bahawa sahabat Sa'd bin Ubadah radhiyallahu pernah buang kecil pada suatu lubang di negeri Syam, yang di dalamnya terdapat jin, sehingga jin tersebut membunuhnya. Dan tidak ada yang mengetahui tentang wafatnya kecuali dari perkataan jin tersebut. Nahnu qatalna Sayyid al-Khazraj. Jadi kamilah yang membunuh Sa'd bin Ubadah.
Sa'ad bin Ubadah ni ketua orang-orang Ansar, ya, salah satu pada ketua orang Ansar, iaitu pemimpin suku Khazraj, ya. Sa'ad bin Ubadah, dia masa tu mungkin dia terlupa atau tak sampai hadis yang Nabi larang jangan kencing ke tempat lubang, tempat tu tempat jin, ya. Jadi dia terkena pada jin yang lubang, dia kencing pula, kan, jin bunuh. Tak ada orang tahu siapa yang bunuh dia. Tiba-tiba jin si kata, kamilah yang bunuh dia. Begitulah dia. Kami telah melemparinya dengan panah yang posisinya tidak salah, mana tepat pada jantungnya. Itulah dia Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu. Yang ke-8, tidak buang air besar atau kecil di bawah pohon yang buahnya dapat dimakan. Tadi kita kata tempat berlindung. Tempat berlindung tu umum lah. Pokok ke, rumah ke, ya, tempat orang letak kereta ke, itu tempat berlindung macam-macam. Tapi di sini khusus pula tempat pokok yang ada buah dimakan. Kalau pokok orang tak ada buah dimakan pun, itu pun kalau tempat orang berlindung daripada panas, itu pun dilarang. Apalagi pokok yang ada buah dimakan. Jadi tempat orang nak, bila ada buah yang boleh dimakan, orang tentu datang. Orang nak ambil buah. Jadi bila orang datang, astagfirullah, terpijak najis pula, kan? Meskipun bukan musim berbuah. Masa ni tak ada musim buah, Ustaz. Ni musim panas. Tapi buah ni musim sejuk. Tak ada, tak kira. Jadi itulah dia, tuan-tuan, ya. Yang ke-9 di muka surat 232. Yang ke-9, tidak menghadap ke arah matahari atau bulan tatkala buang air besar atau buang air kecil. Kerana hukumnya adalah makruh. Lain halnya yang jika menjadikan matahari atau bulan di belakang punggung, maka hukumnya adalah tidak makruh. Jadi menghadap matahari bulan itu makruh. Kenapa Ustaz ni? Kita menghadap matahari bulan. Kita tahu matahari bulan tu siapa dia? Makhluk Allah. Ciptaan Allah. Dia hidup. Jadi maaf kata kalau kita depan orang, kita buang besar depan orang, malu tak? Malu lah. Adab kau ni tak ada. Depan orang kau buang kencing. Nampak? Jadi macam tu lah kita depan matahari bulan ni. Ciptaan Allah. Dan satu nikmat yang besar untuk kita. Dengan ada matahari siang kita terang benderang. Dengan ada bulan malam kita pula ada terang pula. Masya Allah, ya. Jadi kita menghadap pada dia. Kurang ajar kau menghadap matahari bulan. Belakang kan tak apa. Tapi jangan menghadapkan dia. Belakang kan dibolehkan. Yang ke-10, tidak buang air kecil di tempat yang keras. Tanah yang tidak dapat menyerap air kencing. Tanah yang keras. Tanah liat dah, ya. Kenapa? Sebab bila kita pancut pada dia, air tu boleh percik pada kita. Sebab tanah tu tak menerima, dia keras, stiff. Ataupun kalau sekiranya kita dah pancut pada dia, air kecil kita tu masih tergenang. Ataupun kita kata bertakung kat situ. Orang lain datang lalu pijak, alamak, habis kasut aku, selipar aku dah najis. Tak bagus. Kalau air tu, kalau tanah tu tanah yang gebu, ya, tanah pasir, tanah kampung, dia boleh terima serap air tu. Bila kita buang tu dia masuk dalam air tu, tak apalah. Jadi itulah dia, tuan-tuan, ni tanah dia pula. Kita tengok tanah dia. Yang ke-11, tidak beristinja di tempat buang air besar atau buang kecil, akan tetapi sunnah untuk pindah ke tempat yang lain. Ini kalau kita tempat tu kita buang air besar, buang kecil, tanah, ya, tempat situ najis kita ada, kat situ juga kita pun ambil air, kita istinja. Jadi air tu jatuh kata najis tu percik balik pada punggung kita. Dah jadi najis juga. Nampak? Subhanallah, tuan-tuan. Islam is a very perfect religion. Cukup orang kata complete, comprehensive. Dari semua angle semua dia rangkum ni. Nampak? Jadi kalau kita lainlah kalau kita kat rumah kita sekarang toilet, habis ustaz kita istinja kat toilet, tak apalah. Pasal toilet kita kat bowl kita, bowl tu memang tempat najis, lepas tu kita pump. Itu air tu najis pun mengalir lah. Tapi sekarang kalau kita di tempat tanah, kita buang air, kemudian lepas tu kita istinja kat situ, jadi air tu percik balik kena pada kemaluan kita ataupun pada punggung kita, maka jadi najis. Jadi tak bersih kita. Jadi kita bagus kalau kita, yalah, kalau tempat kampung, tempat-tempatnya macam ni, hutan mana kan, mungkin anak-anak yang training NS, ya, kamu nak buang yang besar ke buang kecil ke tempat-tempat hutan ni, dapat buang yang besar kecil, kesut sikit lah. Nak jalan tu takut nanti kita najis semua kelerak, kena basah kaki-kaki kita. Kita kesut sikit ke tempat lain. Apa tu kita beristinja. Kita dah siapkan air botol tu, kita istinja lah, ya.
Ataupun kalau kita nak pakai tisu tu dengan cara syaratnya yang telah kita belajar yang dahulu. Allahu Akbar. Faedah yang keempat, 6 perkara yang harus ditinggalkan tatkala buang air kecil atau besar dan nampak negatif, iaitu dia punya kesan negatif akan didapatkan jika tetap dikerjakan. Ada side effect lah. 6 perkara ni kita tinggalkan waktu qada hajat. Kalau tak ditinggalkan, ada dunia side effect dia, kesan sampingan. Yang pertama, barang siapa yang banyak berbicara tatkala buang air besar atau kecil, dia akan terkena gangguan kaum jin. Nampak? Tengah-tengah buang air besar atau kecil, boleh berbual pula. Apa lagi di telefon pun bawa masuk dalam toilet. Ya astagfirullah. Ini dah akhir zaman tuan-tuan ya. Patut telefon kalau ni. Telefon pun bawa. Ustaz, orang call lah jadi sibuk. Dah tarik kau kembang besar. Nanti okey. Nanti kita jumpa. Nanti kita sign kontrak kan besok. Okey, join. Berapa pukul 10. Astagfirullah. Biarlah orang telefon lah. Biarkan dia. Kalau kita nak qada hajat, kita kena untuk diri kita pun tak ada masa. Jangan dengan Allah dah tak ada masa, dengan diri kita pun tak ada masa. Ya Allah, minta ampunlah ya Allah. Ampun ya Allah, ampunkanlah kami ya Allah. Dosa kami banyak, bodohnya kami ya Allah. Maafkanlah kami ya Allah. Ya Rahman ya Karim. Yang kedua, barang siapa yang selalu memandang kepada kotoran yang keluar dari dirinya, maka wajahnya akan menjadi kuning. Ini buat penyakit kuning. Buang air besar, buang air kecil, kemudian kita tengok najis kita pula. Na'udzubillah. Lain kalau kita tengok tu kerana kita nak mencucikan najis tu, itu tak apalah, itu terpaksa. Tapi kalau tak ada apa yang kita nak perlukan, kita jangan pandang pada najis kita tu. Itu boleh bawa mewarisi penyakit kuning. Yang ketiga, barang siapa yang banyak meludah kepada kotoran yang keluar dari dirinya, maka gigi akan menjadi kuning. Orang yang gigi kuning ni ustaz ni semua yang banyak ludah. Tak mesti juga. Yang mana gigi kuning tu gigi kuning lah. Tapi yang mana selalu tengok najis dia, boleh mewarisi, mendatangkan gigi itu jadi kuning. Tapi bukan semua orang gigi kuning tu itu menjadi sebab kerana dia memandang pada najis dia. Tak mesti. Jangan buruk, jangan suuzon lah, jangan sangka buruk pada orang. Dosa tau, ya, tak boleh. Yang keempat, barang siapa yang banyak berkahak lah ya, tatkala buang air besar, buang kecil, maka pendengarannya akan lemah. Dengar dia, sistem dah rosak ustaz, tak dengar. Pak Mat kena langgar, dia kata Pak Mat tu dia balik lambat. Astagfirullah, makcik ni sistem dah rosak, apa nak buat ya. Itulah tu, sebab tu ni jangan berkahak putih dekat dalam masa kita buang air besar, buang kecil, jangan. Dan yang kelima, barang siapa yang makan atau minum tatkala buang air besar atau kecil, maka dia akan menjadi miskin. Na'udzubillah. Ini dengan toilet pun dia makan juga. Kenapa? Tak ada time ustaz. Lepas ni terus nak keluar pergi kerja. Astagfirullah, dalam toilet kau ni tengah buat kerja pun kau makan minum. Tak boleh, jangan. Makruh tuan-tuan ya. Makan minum dalam toilet. Yang keenam, barang siapa yang sering menoleh tatkala buang air besar atau kecil, maka dia terkena penyakit was-was. Menoleh ni mana tengok kanan, tengok kiri. Menoleh. Itu janganlah. Jadi, tapi di sini juga yang ke-6 ni dah sampai 6 lah. Yang ke-7nya juga ya, tempatnya orang termenung. Ni termenung pun jangan. Nanti dia tengah buang air besar kecil, dia termenung. Termenung apa tu? Fikir jauh pula. Ini semua setan lah, dia buat khayalan. Jadi masa kita buang air besar kecil ni setan. Sebab tu di sini suruh kita baca doa. Sebelum masuk tandas tu kita baca doa tu, minta setan lari. Setan tu bila dengar kita baca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith wa minasyaitanir rajim. Dia dengar dia lari lah. Ni kita tak baca doa, kita duduk kat dalam, nanti dia buat khayal. Nanti dia buat planning pula. Ini aku bisnes ni macam mana nak jumpa si Acong tu, nanti si Mamat tu, yang dia macam apa nak buat, baru commission nak ambil. Astagfirullah, dalam kat toilet kau nak buang besar kecil, kau berfikir planning pula. Ini penyakit ni tuan-tuan. Jadi ini boleh bawa pada penyakit was-was. Na'udzubillah min zalik ya. 6 masalah di atas telah dijelaskan dalam kitab Hasyiatul Jamal karya Imam Sulaiman bin Umar Al-Jamal, dan dengan bahasa Arabnya lah Allah alam. Itu bahasa Arab tu didatangkan oleh tuan pengarang kita tu untuk ustaz-ustaz ya, bila dia mengajar, dia tengok ada dia punya nukilan dia.
Kadang-kadang ada setengah-setengah orang ni, ni kau cakap ni dari kitab mana kau bawa dapat ni? Ni ulama mana yang cakap yang kau cakap macam ni tak boleh, ni tak boleh, ni tak boleh. Jadi tuan pengarang kita ni dia dah siapkan kitab ini yang kita baca ni, kitab untuk ustaz-ustaz dan juga untuk pelajar-pelajar. Yang pelajar-pelajar dia tak tahu bahasa Arab, tak apalah, skip aja. Tapi untuk ustaz-ustaz ni dia dah siap standby. Oh, ni ada nukilan dia. Sebab ada setengah-setengah orang pun bertanya, ustaz cakap ni semua dari kitab mana ustaz? Okey, dari kitab mana kita pun bacakan. Tapi kalau kau tahu bahasa Arab lah. Kalau tak tahu bahasa Arab, jangan nak timing pula, nak tanya macam-macam. Bahasa Arab pun tak tahu. Naam la, siapa pun boleh cakap. Tapi ni cakap bahasa Arab ni dari segi hukum nahu dia, apa makna dia, itu dia punya hukum cerita dia lah. Tuan pengarang kita ni dia siapkan semua untuk orang yang membaca kitab dia. Wallahu alam, ya. Selesai kita daripada bab istinja, masya-Allah, ya. Berapa hari kita membahaskan bab istinja? 3-4 hari kita bahaskan bab istinja. Ingat bab istinja tu masuk buang air, lepas tu dah cebok, keluarlah, habislah. Oh, rupanya ada adab dia, ada dia punya masuknya bagaimana, keluarnya bagaimana, ya. Apa dia punya caranya, subhanallah. Jazahullahu anna khairan. Semoga Allah membalasi tuan pengarang kita sebaik-baik balasan dunia akhirat. Masuk kita pada bab yang ke-10, bab mandi, babul ghusl. Di muka surat 235, wallahu a'lam. Bagus tuan-tuan buku kitab ni, ya. Saya pun mengajar pun dah lama juga, tapi belum pernah lah jumpa kitab seperti ini. Dalam bahasa Melayu lah, bahasa Arab adalah, memang semua kutipnya daripada kitab bahasa Arab. Kitab bahasa Arab, kitab ulama-ulama kita besar-besar tuan-tuan, ya. 10 jilid, 20 jilid. Tapi ini disimplified kan dan dimudahkan dimasukkan dalam tulisan bahasa Melayu kita. Walaupun bahasa Indonesia, tapi samalah lebih kurang bahasa kita juga, ya. Jadi kita syukurlah pada Allah dapat kitab seperti ini. Mereka yang belum lagi ada kitab ini, kalau nak order, ada lagi tinggal sikit, tak banyak, ya. Saya memang order dia lebih sikit, tapi lebih sikit tu pun tak banyak, ya. Jadi kalau habis ni nak order lagi memang tak tahulah bila lah, ya. Kalau semua kita order, bukan boleh order 1-2 buku, kena order sampai 100-200 barulah dihantar dengan kargo kan. Kalau hantar 1-2 buku memang sangat mahal. Jadi tuan-tuan yang nak membeli buku ini, bab kitab fikih yang kita pakai ini, boleh dapatkan dia punya link dia daripada FB saya. Di FB saya ada dia punya link dia. Kita kena scroll dah perlahan-lahan, ya. Kemudian tengok apa ni, order kitab. Ada tinggal sikit lagi, ya. Kalau sekiranya tak tahu link dia kat mana tu susah sangat, boleh tanya saya melalui FB message. FB ni tuan-tuan tengok sekarang FB kan, dia ada bab message. Message tu tuan-tuan masuk bab message, tanyakan, minta ustaz link order kitab. Jadi nanti saya akan akan postkan dia. Nanti tuan-tuan tekan link, terus dia beri direct kepada FB saya yang link dia. Dan situ tuan-tuan akan isi dia punya borang dia, dan kemudian ada pay now, dan kemudian attachkan dia pay now punya snapshot, dan kemudian submit. Kemudian akan dapat reply you punya submission sudah diterima, dan kami akan hantarkan kitab ke rumah, insya-Allah. Jadi itu saja tuan-tuan untuk kita pada petang ini, insya-Allah. Kita berhenti pada bab yang ke-10, wallahu alam. Minta maaf ajalah tuan-tuan, ada penyampaian saya mungkin silap ke, kekurangan ke, ada yang kurang enak dia dengar. Saya ni cakap bahasa mudah-mudah je, ya. Mudah semua orang faham, ya. Kita nak pilih bahasa-bahasa yang bahasa cantik-cantik, yang bagus-bagus kan, jangan jadi bukan jadi bahasa baku, jadi beku lah. Jadi saya pun pakai bahasa orang simple je lah, ya. Kita ni zaman tahun 1950-an ni zaman, ya. Jadi orang zaman moden ni nak bahasa baku lah, bahasa saya tak ada baku lah, beku pun tak ada, bahasa Melayu biasa je. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada mereka yang telah mengucapkan selamat hari jadi saya semalam, ya, dan sebelumnya lagi pun, ya. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak, jazakumullah khairan jazak, yang mendoakan untuk saya, yang ada buat hadiah. Saya sebenarnya bukan nak apa-apa, cuma kita nak melahirkan rasa kesyukuran. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pun bersyukur pada Allah Ta'ala hari lahirnya. Sahabat melihat Nabi ini puasa setiap hari Isnin.
Ya Rasulullah, kenapa kami lihat kau puasa setiap hari Senin? Itulah hari aku dilahirkan dan itulah hari aku diwahyukan. Jadi Nabi melahirkan rasa syukur pada Allah dengan dilahirkan dia. Maka Nabi puasa setiap hari Senin sebab Nabi lahir hari Senin. Kita nak puasa tiap-tiap minggu memang kita pun tak larat. Tapi kita buatlah sewaktu kita tahun yang hari kita lahir tu, kita buatkanlah doa selamat, ya, kita tanda syukur, tanamkan banyakkan ibadat, banyak bagi orang makan, ya. Itulah antara tanda-tanda syukur kita, beri orang makan, buat kebajikan, fakir miskin, dan juga membuat maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terima kasihlah banyak kepada sekalian anda yang telah mengucapkan hari jadi saya dan juga doakan untuk saya, dan juga yang hadiah, yang ada hantar kek. Masya Allah, banyak kek kat rumah saya ni sampai tak termakan. Terima kasih banyak, ya. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan semua niat baik siapa-siapa yang telah mengucapkan tahniah pada saya itu, semoga Allah Ta'ala saja balas pada mereka dunia dan akhirat, kebaikan dan mendapat barakah syafaat Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan tuan-tuan dan puan-puan, saya ucapkan terima kasih juga mereka yang telah menderma untuk pembangunan madrasah kami yang ketiga, iaitu Madrasah Bustanul Arifin di negeri Kemboja. Alhamdulillah kami dah dapat kumpulkan sejumlah wang lebih kurang dalam 15,000, lagi 23,000 lagi masih kurang. Alhamdulillah sekarang kami ini derma. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Mudah-mudahan semua derma tuan-tuan akan menjadikan bangunan madrasah itu tegak berdiri selagi ada anak-anak yang belajar di madrasah negeri kita, negeri orang Islam kita miskin tuan-tuan, ya. Kemboja orang Islam kita miskin, tak ada kerja, kaya-kaya tak ada, banyakkan semua labor, pekerjaan buruh kasar saja, ya. Mereka pun tak mampu nak bangunkan madrasah sendiri. Rumah mereka pun kadang-kadang, ya, atap-atap bocor-bocor saja. Kalau hujan banjir semua tenggelam. Apa nak buat negeri miskin, ya. Kalau kita ni syukurlah pada Allah, kita di tanah air Singapura, di Malaysia, di Indonesia, kita nikmat, ya, banyak nikmat, syukur pada Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itulah dia untuk kita pada petang ini, insya-Allah. Saya ucapkan terima kasih mereka yang masih nak derma lagi untuk madrasah tu, kami masih terima. Dan demikian juga kalau mereka nak derma untuk fakir miskin, ya. Sekarang ni banyak orang fakir miskin dengan keadaan PKP yang di Malaysia, ya. Ni negara jiran kita, ya. Dan juga di negara-negara lain dalam keadaan kesusahan, ya. Di Singapura pun banyak juga orang yang susah, miskin, ya. Jadi dengan kita dapat bantu mereka, dapat mengurangkan bebanan mereka. Ucapan terima kasih saya pada anda yang menderma dan yang mengeluarkan zakat, dan juga untuk yang anak yatim, ya, jazakumullah khairal jazak. Dan itu saja tuan-tuan untuk petang ini. Maaf saja apa-apa kelemahan dan kekurangan saya. Mari sama-sama kita akhiri dengan dan insya-Allah malam ini sampai di lapangan jam 7.30 malam akan ada pengajian kitab Syama'il Muhammadiyah, kitab yang membicarakan tentang pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam di Masjid Sultan Singapura jam 7.30 malam. Dan insya-Allah malam ni jam 9 malam akan ada ceramah yang bersangkut dengan keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita katakan diajarkan oleh Masjid Hasanah Teban Garden, ya. Jadi Masjid Hasanah Teban Garden lepas maghrib dia akan baca Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, kasidah-kasidah dan bacaan Maulid Nabi. Dan kemudian nanti lepas Isyak jam 9 malam saya akan sampaikan pula ceramah, ya. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan yang ada ke lapangan silakanlah, ya. Tapi usahakanlah supaya mudah-mudahan kita dapat kebaikan, insya-Allah. Sekian saja, sama-sama kita baca Sayyidul Istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta 'alaika tawakkaltu wa anta rabbul 'arsyil 'azim. Ma syaa Allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. A'lamu anna Allah 'ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in 'ilma. Allahumma inni a'udzubika
min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al-habib al-ali al-qadar al-azim al-jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al-habib al-ali al-qadar al-azim al-jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al-habib al-ali al-qadar al-azim al-jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al-habib al-ali al-qadar al-azim al-jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al-habib al-ali al-qadar al-azim al-jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al-habib al-ali al-qadar al-azim al-jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al-habib al-ali al-qadar al-azim al-jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al-habib al-ali al-qadar al-azim al-jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al-habib al-ali al-qadar al-azim al-jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al-habib al-ali al-qadar al-azim al-jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekian saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.